Sali zot tou! Nou ena plezir pou partaz nou reset zasar mang an kreol morisien. Pou sa reset la, nou bizin 20 mang ver, 250 gram ou kat tet lay ki finn plise, 4 kop delwil, piman rouz, 6 gro kouyer lagrin moutard, 1 gro kouyer lagrin meti, 4 gro kouyer safran an poud, 2 kop disik e disel. Pou koumanse, lav bann mang la e koup li an peti kib, anlev so lagrin. Met delo bwi dan mang la. Les li tranpe pandan 1 minit, answit egout li. Azout 2 kop disik, demi kop disel e melanz li. Li bien inportan ki pa servi okenn itensil metal pou sa reset la. Kouver li e les li repoze enn nwit. Lelandime, egout tou delo ki pou forme, met li lor enn papie absorban e les li sek dan soley pandan 2 zour aswiv. Aster, kraz piman rouz, lay e 1 kop delwil pou vinn enn lapat. Kraz 5, 7 gro kouyer lagrin moutard e 1 gro kouyer lagrin meti grosierman. Apre 2 zour dan soley, azout lapat la e bann ingredian ki finn kraze dan mang la. Azout osi 4 gro kouyer safran an poud. Azout 3 kop delwil, disel, selon votre goût. E enn gro kouyer disik. Melanz li bien e prezerv li dan enn kontener airtight. E vwala, nou zasar mang finn pre. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e à la prochaine.